Паян сывлӑшпа десант ҫарӗсен уявӗ. Хӗсметре тӑракансем те, ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе нумай ҫул каялла пурнӑҫланисем те, вӗсен ҫемйисем тата десантник пулма ӗмӗтленекенсем те уявлаҫҫӗ ӑна. Шупашкарта мероприятисем ирхи 6 сехетрех пуҫланнӑ. Десантниксем аэроклубра черетлӗ хутчен парашютпа сикнӗ. Юханшыв портӗнче те уява кӑвак беретлисем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Кунта вӗсем Ҫӗнтерӳ паркӗнчи мемориал хӑми умне чечексем хунӑ тата молебна хутшӑннӑ хыҫҫӑн килнӗ. Десантниксем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ кунта. Пултарулӑхра та, спортра та хастаррине ҫирӗплетрӗҫ. Паллах, паян вӗсем ҫарти кунсене аса илеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Георгий Максимов Карагандӑна училищӗне вӗренме кайнӑ. Унта парашют секцине ҫӳреме пуҫланӑ. Парашютный спортпа заниматься тунӑ та, эп готовый десантник пулса, ман виҫӗ прыжок пулнӑ. Вара армие кайма вӑхӑт ҫитрӗ те, мана покупательсем килнӗ, этот пара этот десантный войскана илсе кайма ман рост ҫитмест. Ага, вара рост ҫитмен пиркиех мана готовый десантник пулнӑ пирки мана илсе карӗҫ. Ҫавӑнта десантный войскана Карагандаран ҫитрӗм Тулӑна. Вара Тулӑра эп пӗр чӑваш пулнӑ, пӗр чӑваш та пулман урӑх.